Ka usiku wa leo, emabedja baada kawaswili harumwa mdji wa pvili. فمن مات في الحق فقد مات شهيدا. Heli mdru yafa harumwa haki, ngo hafu shahidi. Ridjitoleya fidiya, ridjoka ngaridjo hundra zilila bo commissaire. Na niso zihundra Ngazidjani. Wanu walala harumwa mapvanga Mitsamihuli. Eze nyumba za Rasida imenyewa, ngasina mwananyasi yarengwa, no ramba ngaridjo hunu. Apvo karitsu amini uka iho rendao karina mdru. Sha karimumbo ntsono mazahiri. Ya ukaya, eka yarifu ho ndziani, rilawa hunu mwishi ya ukaya rifi ho ndziani. Wallahi al-adhim, namredzishe funguni. Na ngaridjoka ngapvo mkobe pvanu, yatsihe kobe. Nadzishwa funguni. Na hene mnyuma milima, yatsihe nyuma milima. Ko yadjonga sira la zeta mata. Yenge ngamkazo kifu, nimwambiye nukaya, tsi nde ze ndrume zaho wandru watabihao, tsi nde ze ndrume za heni mdru ikao msikiti wone Komoro, tsi nde ze ndrume za heni mdru tsudjibiwa no emendo yinu, rika hudja ritsaheni nyi washababi, pvanu tsudjwa shababi. Usoutenir ye système yinu ngo soutenir ndini. Kutsu soutenir msomo, kutsu soutenir hazi, kutsu soutenir ndini. Zinu zo ulisa. Iko lazimu keridja hunu mfumbili ho kaya nyinyi, mashababi ngwao hazini. Yele wo ndile mfumtsanu. Ridja ridjihundru hunu. Nenge kainu mfumbili, ya wewe ukao, ngasi hazini. Mdru ko ndo hafanya mba hazi. Mashababi ridjihundru rihore, ritemi hunu ntsingoni. Yenge ridjo omba wananyasi, sonde mashababi. Rilawe uhara, rimwambiye nukaya, naridjuhe, na karitsulinda mzungu, karitsulinda mwarabu, karitsulinda mhindi, yadje, yawaniye ntsi yinu yeka tsi ndasi. Wassalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mwananyanyu, mwana hanyu, bani hanyu, tsilaho mdjini Kobe Ambache. Sha mi wenshi Marseille. Karidjadja pvanu ridje rifanye hila, wala karidjadja pvanu ridje rimenye shisiyo. Sha mripara, rione ze habari za kavira Komori, rione adhabu ya kavira Komori, randiso yamba rishemeza randzi Farantsa. Wasaya warenge Senegal, wananyasi, hata yene, hata na Amerika, hata Japon, ntsi pia ni mdru yakana tsozi halili. Leo ndjaka udjandile. Sha tsika udja nimwangariyeni haka mnipara. Tsidjaze kana bieri. Tsitsi hama ze média, tsendo angalia, tsihundru ye mwandzima kena ukiri mkaze nyungu hunu, mdje mbuze omro yu. Na mdje pvandza bidi wao. Apvo inge tsabi tsidja. Mnabi yaka hunu, mdru katsudja uheza ntsu. Utsotulwa prison. Tsimuaminini no tsidja, tsiamini ka zo kweli no tsidja. Yana naka udja hindri. Ndapvo kakena ukiri ye mwana Mkomori. Ye mwana Mkomori ya investisse o mahala hontsi pia, uparticipe harumwa ze ntsi zontsi pia. Farantsa, uparticipe harumwa développement ya Farantsa. Mwana Mkomori ngu participe harumwa développement ya Bushini, harumwa ya Senegal, harumwa ya Tanzania, harumwa ya Ethiopia, o mahala pia, badi Komori. Zemali zahe ngazendo iho pia. Tsidjo handza juzi muza ntsumu, baba yangu na mdzadze wangu waka wawade. Eke pvala waka lapitali hunu Komori, tsika wapveha ngendo bwa tsidi biswali. Sha ndja udjo handza nikane wawade waili. Yapvo tsika rudi nilipviye wandru waili tsena wabale wawade wala. Waili. Wade wafanye nyi opération mdru wa ukazo ali Dar es Salaam. Tsidjo katsi djibiwa ke mapesa yala. Tsiyarumiya Komori. Mwanama yasoma. Yaroha ya rantsi mdzadze wahe nda asoma hata yahadja. Yahundre faida. Yadjorengwa mbapvi, yafanywa papare, pvo ritsona hata. Akapvanu wandru wamba ngwaona mbapvi, sha tsi nde hata. Amfikiri ka reulo na le katikati, rami nrengo le bisi, ngasi sawa, ngarisongo djuswa no wangwa. Ngasi sawa sontsi pia. Tsidjoka tsidjibiwa, ka leo pvo ratsanganyiha pvanu. Rakati ngarendjezao maendeleo ya ntsi. Sha zo urisa mwanantsi ho demande pare, yo mwanantsi kado idemande, yo urisa. Zo twabiya mbi, ye ntsi ho ndo riona, rido gratter. Mba lopitali rena. Rido gratter mba mwenje. Rido gratter mba madji. Na sirikantsi, zisiwa zahatru zikantsi harumwa milima ilo na madji. Ngarifao hanyura. Ramwa ngasina gashi. Karitsina mwenje. Sina gashi ngapvanu hidzani. Apvo nge apvo leo ndjaka mteni mwambieni ukaya tsi mndru aliya ni valizi, ndjarwa valizi, valizi narwa leo, yo nyindrwadji. Hauka kweli tsangwa nene natume mapesa na zindru. Sha pvo nahenda, rami rwana ma, e valizi yahatru, irudi djazi rwadjina. Izo, irwawa, omsomo wahe dunia, omsomo wahe uhayati, na ndo ukaya mwana wa daula hau mwana mkomori, hau mwana wa ntsi, ye ushinda hamba pvanu ngamkozo. Si tsi nde razamba, si tsi nde razikaza, wo ndo wadjikaza wamba ngwao harumwa demokrasi. Yapvo leo wo ndo wadjo uronesa, uka ngwao harumwa demokrasi, hau ngwao harumwa dictature. Izo si tsi nde rambao, sha izo wo ndo wazonesao, hehe ni warisasanya, ritsirongoa. Apvo nge apvo izo nakaudja nimwambieni hindri, rindjia harumwa ze nyidara pia za international. Re Union Européenne, re Nations Unies, pia, pia, kapvatsi mahala kutsubeha barua. Ili rihafadhwi mwana mkomori, ili rionese ezidjiri Komori. Apvo nge leo, yaibwa hao, ngodjoka wana pvondze, eka kwa warisasanya he dinu. Emena tsika hamba ngwadjo urati manifeste, wamba ngwandziwao, ridjihundre wararo ndziani. Yo nde hali nakaufikiri. Sha ndjaka ufikiri keze habari ngizo he dinu. Wamba wavotewa, rende radjihundre ndzima na uwayi, ho ndziani. Yo nde hali nakaufikiri. Sha, ntsu amini, ha sontsi pia, rikoloniziwa ni Mfarantsa. Wana hatru watsutso madjo baharini pia, hata wafu pia, hata ukeka pvaka mngadji. Bahari ya Maroc, ngayi harumwa, hata djiho ne Côte d'Ivoire, iyo ngayo ihwe mazao. Yende heli hata tsudai. Ntsu amini. Kayo nde heli ntsu hamba kaya, ridjiviazize, ridjuhe, le sujet, ramenga rifête u indépendance. Na ritsahe. Na ritsahe ha ukweli. Ngari mparoni, ha windji. Na mkwetsi, wo uharabali. Baha wallah, eka ridjuwa sontsi pia. Watsike udjo dungana mwananya. Haini mndru na pvireza hahe. Rihondrane ho ndziani harumwa kapitali. Na mtsofanya heli mdjo ushinda. Karitsina kamwambiani heli mdjo kahudja. Omuhimu mke yapvo. Kaka mdjo kahudja he minu. Kaka mdjo kahudja he ndzitso. Omuhimu mke yapvo. Sha wallahi kwana ushinda. Waziye. Ye mwanantsi ye kahadjuha pia. Sha nde kahadjuha pia. Hama nde heli mwazamba ka ngamtaabihao. Bahi na mdjuhe pia heli mtaabihao. Ridje ribisane. Riwonese utukufu wahatru. Pvotsina ukaya wapvo hapvo, au wa pulwa hapvo. Tsi nde heli. E dunia ishandji. Yapvo hata nasi, ndo wanadamu, ngwashandji. Ngani uko Mnyezi Mungu usiku iyo. Kapvatsi mwana mkomori udjofanya hila itsoka yontsi, itsondo ukana yaonese utukufu wahe, he hanyo hahe, yazambe, yazonese, Heni hona hahe, comme ça. Heni. Ridjuse. Rande sikarti pvanu. Riminye sho shitiyo. Sha ngasi pvanu. Ili ridai ze haki zahatru, pvo rikozao, hata pvahindru, ritsoihundra hala, ngani uwo Mnyezi Mungu, ye djumwa rike windji, uha windji, Ikoni, insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Salam alaikum. Moi, je vais plutôt parler en français, même s'il y en a qui ne comprennent pas, il y en a qui vont traduire. Alors, nous, Mabédia, on est ici aujourd'hui. On est ici aujourd'hui pour vous montrer qu'on n'a pas peur. Il faut oublier la peur. Parce qu'on a constaté que les Comoriens, nous tous, il y a beaucoup qui ont peur. Alors qu'il ne faut pas avoir peur. Il ne faut pas avoir peur du tout. On est là pour vous montrer qu'on veut du changement. Parce que là, on voit qu'il n'y a pas eu de changement depuis. Il n'y a que de la misère. Je suis là depuis quelques jours. Ce que je vois, j'entends pas d'électricité, pas d'eau, pas de mabawa, pas de nyama, pas de farine. Plein de choses que normalement, on doit avoir ça tous les jours, tous les jours, tous les jours. Et là, on les a pas. Pourquoi ? Parce qu'il y en a, ils ont envie d'avoir le pouvoir, se régaler, grossir, être bien dans la vie. Par contre, ils ne regardent pas le peuple. Et aujourd'hui, on est là pour vous montrer que le peuple, c'est à vous de parler. C'est à vous de montrer que vous n'avez pas peur. On n'a pas peur. Venez, on va. Vendredi, on a besoin de vous, que vous venez à Ikoni pour qu'on parle, qu'on trouve une solution tous ensemble. C'est pas que Mabédia, c'est tout le Comores. On est Fumbuni, Moroni, Ikoni, Vouvouni, tout le Comores. On est tous ensemble. Que ce soit la Grande Comore, Anjouan, Mwali, c'est tout le Comores. Aujourd'hui, on a besoin de vous, vous, vous. Pourquoi ? On est venu jusqu'ici, la route, j'ai sauté, hein. Franchement, j'ai vraiment sauté, hein. Donc là, il faut vraiment changer ça. Moi, j'ose même pas aller à l'hôpital d'ici. Moi, j'ai déjà dit, hein, si j'ai un problème, vous m'envoyez soit à Mayotte ou vous me faites rentrer directement sur Marseille. Pourquoi ? Alors que normalement, si j'ai un problème, j'ai envie d'aller vite fait à l'hôpital à côté, à El Maarouf ou d'autres. Mais j'ai tellement peur parce qu'ils font rien. Ils changent pas l'hôpital. Quand on y va, on a, oh là là, j'ai trop peur, là, je vais, non, non, j'y vais pas. Donc on veut ce changement. De même que les écoles, les enfants. Sérieusement, aujourd'hui, pour les enfants, on a peur. Moi, je viens pas ramener mes enfants ici. Pourquoi ? Avant, on pouvait laisser les enfants s'amuser, jouer tranquille, il n'y avait pas de souci. Mais aujourd'hui, on peut même pas les laisser. Pourquoi ? On a peur qu'ils vont être violés. On a peur qu'ils soient tués. Tout ça, on a peur. Mais il faut pas avoir peur maintenant. Il faut que ça change. Que ceux qui ont fait n'importe quoi, la prison. C'est pas tu vas en prison, après, ah, attends, j'ai de l'argent là, c'est bon, tu me fais sortir et tout. Non, c'est plus ça. On veut du changement, vraiment du changement. Et pour ce changement, c'est à nous de montrer au monde entier, c'est même pas que le Comores, c'est vraiment au monde entier que on n'a pas peur, on va changer le Comores. Ça va être une île touristique, ça va être une île super bien que quand on va venir, on va être tranquille, on va être apaisé. On va pas avoir peur. Donc je vous invite tous à venir à Ikoni vendredi pour en parler, trouver une solution et faire la grande manifestation où ? À Moroni. C'est ce que je vous demande tous. Donc n'ayez pas peur, nous on est là, on est venus ici pour vous montrer qu'on n'a pas peur. S'il nous arrive quelque chose, c'est Dieu qui l'a décidé. C'est vraiment Dieu, c'est pas l'autre qui va nous décider notre vie. C'est à nous et Dieu qui va dire c'est bon. Si on doit mourir, on doit mourir pour notre pays. Eh ben, je suis fière de mourir pour mon pays. Tout simplement. Salamu alaikum. Wakomori ikao ngamdungao ze réseaux sociaux, mwarenga o wakati wahanyu heni wakati mwariona, mridunge, heze fikira ndjema na imani yahe ntsi. Wakomori waho mdji wa Fumbuni ne ntsi ya Mbadjini, tsimsalimuni. Rifanya ndzia zindji hata riwaswili hunu. Ili ridje rihadisi ndasi nanyi. Mwone imani rilo nayo, riomba ukaya nganyi nayo, ili risimamize imani, ridjo wauni yentsi yahatru, inshallah. Ami na furaha ukaya wanashe hangu tsa wanu. Ngam amini, mwanamshe wangu yaka urongoa pvanu pvaha. Ze ndrongoo yahamba, hatsotosha mguna sahu, sha ngami no wadjibu yahangu, yotekeleze makaulu yahangu. Apvo yoka wanama, wanambia ndrongoo. E mwanamshe wahatru woyi hatrende pvanu. Sha baada yaona ukaya ngapvo mashababi hama ndaye, waliona huba yohandza wawaniye ntsi, harenge djitihadi yokaya, harenge contact yahatru, yokaya, namdje risanganye pvwadzima, ili ribadili ntsi. Epvenge ngarimparaoni, nyi Wakomori ikao, ngamuaminio, ngamwandzao yentsi, mwelewe ukao wakati nda unu. Wakati nda unu ndo wakati wa ufanya mahaba yahe ntsi. Mahaba ya ntsi tsi ndo ukaya sola kanti ngwaro mpira mdru arenge bendera ya sheshe hitswa. Mahaba ya ntsi tsi ndo urenge tricot mdru tsutsu yapvaye yambe pvala ngwandzo ye Komori. Mahaba ya ntsi nda yanu. Ndo wakati wa maraya wakozao. Ndo wakati maraya wataabihao. Ndo wakati maraya wafungwao bure. Ndo wakati maraya watsosubuti wadjitamka, mwanadamu yasubuti yambe no tsi ndeheli iyo, izo tsi ndeze kanuni waritrendeya, wawania ze kanuni zahe ntsi inu, wazehantsi ala kulli hali. Ridja pvanu leo, heze djitihadi zaho wanashe wahatru kanga pvanu mwaonao, sha mtsidjuwa ze kanga pvanu wanashe wahatru waona umbana ndziro apvo rilo Fumbuni. Haswa ne mwanamshe wahatru Fatima Mze Said Said wa mdjini mwana ntsi ya La Réunion. E mwanamshe wahatru uwo, wo mwanadamu ikao harenge ahadi yahahe, yokaya yeshi yakaya pvwa shawa mlozi, yende mwanadamu yaheze bendera, yokaya yaparwa Komori yokaya na mwauni mdru fulani, ba hata wana na meli, au hata wana ngalawa ho bahari. Epvenge idjo kari mdru madhambi kaka ridjadja pvanu mdru hama ndo ramvumbua. E mwanamshe wahatru Zaituni. Nge Marseille yapvo sha e mwanamshe wahatru uwo. Badi kaka djaona ndrongoo mbi zadjiri harumwa yentsi. Ngurengo ze réseaux zinu hazirumilia owakomori waelewa yokaya ze réseaux zinu zidja zifaidishe owakomori sha kazidjadja zisijini owakomori. Wanashe wendji wahe Mbadjini apvo rilo Mbadjini, rilo sina oiho. Riamini yoka ze bwana rilo nizo, bwana zo wanila yentsi. Wadzadze hatru walo Marseille, ngamwarendre hommage he imani yahawo, ne djitihadi yahawo, rangu pvala hata pvanu, walo djumwa urinika ze mbiho zotsonga riyeuhe, tsasi mwono kale ori roha Moroni, ritsoyeuha, hata riwaswili pvanu. Na ngaridjuwao ezilio. Amina mdzadze hangu ikao washiya omdjini Hahaya. Uyenshi Paris. Mdzadze hangu hamba tsi upvaze radhi. Hata nadjo sa pvo ntsi harimwa avion, ntsona tsinikwa la clé ya gari. Tsambwa le gari ilo ngalidjo hufa, insha Allah, ifa ize mbwana zinu, insha Allah. Ilo nde le gari nakanalo. Oro unu le gari ilo likadamiziwa. Litrilwa opepvo wahe mipira. Ngilo Mitsamihuli, ze nguo zahatru, ngizo yapvo, si tsi wanadamu yokaya, ngaridjo hamba wala si wanadamu rabala mizinga, au si wanadamu sha ze fikira zahatru, ne makaulu yahatru, yo ndo ndjizi, yo ndo tamu yo hudja, ri nosizo wakomori waelewe ukaya wakati nda unu, kapvatsi wakati katsi nda unu. Eka rengo rate, o wakati unu, ne swabaha shinu ngari amini ukaya entsi ila, entsi inu ngedjo zidi wenda hule hana omala ya kangiwa pva. Ngamdjuo eza rihundra pvo usiku wa djana, rizungulia rilala ho mapvangani. Sha ariheni mdji wa Twania, ari djungu la pishwa mpilo kalitswa vumba, na ndizo raona Mitsamihuli usiku wa djana. Bo wandru, ngani mrengoni mazahidi. Rilawa, Daubini. Batsa. Ngaridjao pvanu Mbwani, riono ripvirwa ni gari la majeshi. Liridungu dingoni, lirenge journaliste, koye uridunga, limbala hatrende. Siri nyongo wakanga amini osi karitsina twarwa mo. Walona twarwa mo ndo wanadamu kawe una rwayo kantsi, zanu zila kantsi nyango hosoni mwao. Ridungu, le gari lahe majeshi la hatari wasuli Mitsamihuli. Tsendo kauha, tsendo angalia tsondo mine na bala le gari, tsondo tsidungwa. Tsirenge ndzia ya nyumeni ya Mitsamihuli idanga muheo. Wandungu, wandungu, tsendo angalia tsondo mna ndzia pvala, tsipviri, ili nisihe wa msiri djuwa djumwa, ba ngam amini wakana damu pvala wa kaburi lila. Bahi, hosa pvala, tsidungwa, tsidungwa, wadja wanimisa, tsimi. Trende yo gendarmerie, eyo tsitindi. Ahu pviri sens interdit, eyo sharia dashi. Sharia shoka leo, aye, ngapvo panneau pvala, kapvatsi, eyo sens interdit imaginaire, mi zo ndjazidjuwa. Ndjaona panneau kaina sens interdit. Ngamnipveheo gendarmerie ba tsipviri ndzia na tsulidi nipvire. Nandzishiye PV, nipvela manda, bia shwanda pvaha. Kuna udjo ulipva na manda pvatsoni, nandzishiya ndje nilipve maudu, nge bidi, mwana mshe hangu hasi pvontsi. Ambo kaya, wa mzingara. Nge bidi wendo gendarmerie, eza bari. Eko mada ola pviri sens interdit, mi tsi chauffeur, ndja bala gari. E mi hindri. Wananyasi wa Mitsamihuli wadjuwa pvala wambe pvengenge djo fasa nkule, she safari leo pvengenge ngazidjo hadisa pvanu. Kamtsurenge wananyasi wanu mwende mwawatabishe. Warirenge pvala. Wende, warimisa, rika en 50 mètres sine madjeshi wahimila le gari. Wala la wa amini hata pvango ya. Rimi apvo ritsipvehe message hangu, mine mwana mshe hangu. E mwananyasi Razida, harongowa, ritrilwa madjivani pvala hata, alhamdulillah, tsasi ngamwona uka upvanu riliyo, ngasi Fumbuni. Wande arenge Razida, wamtaabisha heli mdjuwao, wamumwa. Epvenge sisi tsi wandru wa tabu, si wandru wa amani, uka ndiyo reroshe ya Ulaya. Ikari kasi wandru wa tabu, e préfecture ya Marseille, kwadja djodoni para mine mwana mshe wangu irenda resinya ze manifestation za Marseille. Kwadjadjo amini, hoka isara djo kasima, si wanadamu wa pewu, wadjo amba kartsunika e autorisation wanadamu wa pewu, wende wamenye mwamala havi. Epvenge rimrenga ni mazahidi, yo kesho nde sharito wa Ulaya. Ridje Komori, ridje rikena sinanyi, ze ndzaya mlo mzionao, ze tabu mzionao, ohivu moyo wananyasi wafa mo baharini, rike pvwadzima, rambe tsi djau inu ntsi, nge bidi raya stahilwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sina ukamle. Sha, amshukuriyoni beshe marahaba, no uhwara na kanuo. Tsikana uhwara kabisa, osoni mwa wanama radungana udja pvanu. Ahusu ya uka rika uwaswili harumwa e capitale yahe Mbadjini, mdzadze wahe Mbadjini. Hauka leo ridja pvanu, karidjashinda rahundrana. Owadzadze hatru wadja rima, warihimilia pvanu warishangiria. Zika una ntrauha. Wa imma ho wakati ulo nono, tsihundrane furaha. Kabisa ngamina nafasi za udjo buwa mirongo yahangu, nirongowe nionese, eza ripveha hunu. Eza ripveha hunu handani ya motsi message. Osoni mwa wanama wanashe wangu mashababi. Yauka ntsishiye kwa wananyasi mabedja wadja pvanu, ngwatsahao wadje wafanye manwifu, relewa e manwifu ya kihatru, yaka manwifu ya kihatru, mndru sisa magaya, mndru pvuwa nyumba, wandru dabu samiri. Iyo tsi nde objectif ya wananyasi wao wepveha pvanu, apvo mtrendeni tsi ushahidi ufu wo randzi, yauka iyo tsi ndo muhimu hao. Ngatsi dje hazifanya, hadjuwa profiter, hawari profiter sira wadunga, yadjuwa amba kasi nde rafanya ze ndrongoo izo. Wananyasi wakaudja pvanu, wadje wafanye manwifu ya kibinadamu, ya kidemokrasi, yo ntsoso pareni, wamba karitsi tayari, karitsi radhi, ne dictature ikao ndo iliyo. Hata wanu ndo utafsiri, esha tsonga ze tafsiri za pvanu. Izatsongesa wananyasi ikao ndo wadja pvanu. Epvenge haizo, handza nimbuwe matso haku. Ngamumbuwe matso, yaukana mweshelee, basi maisilamu sondorolowa. Kapvatsi kafiri harumwa Komori hatru. Narombe dua rife madjihadi. Narombe dua rife mazahidi. Djihadi, rife mazahidi. Leka lelo rirumia izo Mtrume hamba. Eka ngawe pvahanu, uwono ndrongoo zihutukiyao, zitsofanihana no unadamu, no usilamu, ye lazimu urumie ndrongoo ndraru. Ye lazimu urumie omhono. Ye lazimu urumie. centre hatowa note. Shahanyu kaye kwa gendarmerie, polisi. Tunde namna zipvira. Naam. Shaka djafanya amani wa Omdji wahahe pvanu namnadje mwahisi mwaka pvanu, eli yakauroha nane eli yadjibali omdji pvanu. Naam. Naam. Uwaswiya hindri udjunika usoni wa Komori, wadjundra wa pvahanu, wadungao, nane wadjuka umshiliya makalima yanu. Ah, sasa, sasa. Wakomori lazimu ridime imara, ridime maleja, ili kuonesa watu, ezo nde kaula zifanyishiha wanu wesi. Marahaba mendji fundi Abdulkadir, nasi kena ulawa harumwa ye mahadisi yanu. Ndo mwana kana wandru ngwaredjei ndziani tsena djumwa nizo utimizi omwonano unu, kutokana mabedja owaswili harumwa omdji wa Fumbuni wakati unu. Furaha iremao barakana, zishaishiwao harumwa ze réseaux, sawa ne mikabala, sawa ne midji ilo pvanu Ngazidja, ngeridjoka harumwa omdji wa Fumbuni, mongoni mwa izo madango ya mendji leo inu lazima rindjie ndziani. Ende, ende, ende. Wezi watukufu, hautimizi. Hautimizi, wandru waziharaya ho mhono, wandru waziharaya ho ulime, wandru waziharaya he roho. Yepvengezo tsena ngizo na tafsiri. Ye mwinyi uziharaya ho mumo, yola mndru mdru wazi, wazi wahatru. Walo zirema. Emndru wa uziharaya ho ulime, na wala wadzadze hatru. Emndru wa uziharaya ho mhono, nasi mashababi. Wakati zidjo udja he namna yi. Yepvenge ngarikaribisao watu. Watu ngani bahati ro undana idjuma. Eka Mwenyezi Mungu apvendze. Ra mdrumshe, ra mdrumme, ra shababi. Haina namna pia, e bahati yahe Komori ngiyo leo. Amina. E bahati yahe Komori ngiyo leo. Amina. Nemana rafanya djitihadi. Amina. Rabaliwa ze ndzia, ridja hunu, rikaudja hunu ha tafsiri. Rikaudja hunu dja rifanye examen. Rikaudja hunu dja rifanye voti. Rionese ukaridja ula muhuu. Rionese kazila ula muhuu. Rionese ka abda ula muhuu. Owandru wao, waona mwandru Fumbuni. Wadjo udjua, wahime wambe djau, wambe tsi djau, wambe tsi djau, unu mdji muhuu, unu tsi gondzi. Omdji wa Fumbuni wo tsi gondzi. Hakika. Wo kwadjifanya mdji wa Fumbuni. Mdji wa Fumbuni ni kapitali. Nde mdzadze wahe Mbadjini. Ngapvo mwenga haina namna pia. Redaba, remtsufumo, remwendza akili. Fumbuni yo reseve. Epvenge ngamwono na ukazapvo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi, tengo djitukufu, ramshera mume, wanashe wangu, mabani hangu, wahu wangu, wadja pvanu. Amremi ze salamu za kiislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani, ngamshukuriyo. Inu furaha kuu, wo mdji wahatru watukuziwa, ika hama ni midji ye Ngazidja. Mwende Mbeni, mwende Ntsudjini, mwende Mitsamihuli, le mwaswili Fumbuni. Inde midji yaheze ngome, inde midji sudjaya. Maunu ya mwendo Ikoni, apvo Ikoni na Fumbuni, wo sawa. Apvo mdjini Fumbuni, ngarenda. Sha handani, ngamtsaha usoma za handani, ndo ukana le tengwe kamili kedjindji pvanu. Esa sindisa ifanyiha. Sha pvwaka différence ya madate. Ngapvo mlo maudu yahowa, hama maître hanambiye ka maudu. Information ikaza transfert mo masihu haraka haraka, wanu ifanywa leo. Donc, pvwaka information mbili nayi, sha ngamwone le tengwe mla hadja, ngapvo warilaumu, kari karidja wambiya. Sha information ipviri ndo, wanu wadjisensibiliser, wahantsi kondo hudja harumwa le tengwe linu. Sha, malheureusement, ritrompé ha, ho wakati. Mi djana bo djona koparo. Amba haraka wende Fumbuni, usensibiliser. Apvangu équipe lo pvanu na mshera ume. Handani ngamshukuriyao. Nganishukuru handani wanashe hatru, wadzadze hatru wa Fumbuni, wahimi wamshangiriyani. Nganishukuriyo mabani hangu wa Mbadjini. wa Fumbuni, wa hinu wa Mshangiriani. Iyo nde ze kura zahangu. Apvo nge inu twama nkuu. Rangu wadja pvanu, samla nge kalimati shukura nishukurieni. Sha amma, kalimati shukura handani, yani nishukurieni mwahaja. Mwadja ranyisa le dandzi pvwadzima. Mwaronisa hena mna ura le dandzi. Ngarikazao. Ngarikozao, mwambe ngarikozao. Le dandzi lahatru ngamlirwawao, pvatsu wasuli pvanu za lazimu. Apvo nge, mi ntsina makalu mendji ya urongoa, sha amma ze shukuri ya ngaridjibiwao, ngasi diwani mwanyi, si wananyanyi, mabani hanyu, lo pvanu, ngaridjo mdru ngaridungoni, heni pvanu ndjo ukaya, ngakumsaidiani, ngapvi. Mwambie nuka ele daula hanyu nane radio nane télé, Radio 5 Baraka ngesi hadhir harumwa mahafali yanu djumwa nizo, e mabedja waswili harumwa omdji mdzadze wahe Mbadjini, hususwani harumwa omdji wa Fumbuni, na mwambie nuka ushababi waonesa ndo kana lazima wandjie harumwa magundjini ya uzuhusa harumwa omdji wa Fumbuni, usababishao no ngama ndizinu. Mwananyasi, fikira ndapvi au furaha ndapvi omdji hanyu harumwa omdji wa Fumbuni usiku wa leo? Handani ndo shukuru ya omdji wa Fumbuni, waka ridja, waronesa ka ngwao prêt, na kupveshela marahaba mwanamshe wangu Fatuma Saidi, mwanamshe wangu Zaituni, na Maître Narifu, no hawontsi na Sadati wontsi pia, zendje maronesa, riono ka omdji wa Fumbuni ngwao prêt, apvo ngatsaha mkabambontsi, Monsieur Zile, ngatsaha mkabambontsi, anifikiri ka nkodo ngedjo andisa tsi hale, wassalamu alaikum. Marahaba mendji, wakati unu tsorifulawa umwenisani enamna ehawa idjihundrao harumwa omdji wa Baraka watamani uvirilia harumwa omdji wa Fumbuni ya awa ya amani, wafanye tournée djuvira djumwa nizo, waonese, waone edjitihadi hususwani omdji hao harumwa omdji wa Fumbuni, hususwani e parti he wananyasi mabedja omdji harumwa omdji wa Fumbuni. Bodi amandzo kopi. Amandzo kopi. Mabedja djumwa nizo izo riwonao, watamani wafanye marché canal harumwa omdji wa Fumbuni, wazunguse he mindru, waone enamna wa Fumbuni, enamna wadjihundrao. Marasala, ze hangu bale hangu. Ze hangu bale hangu. Badisi. Ayi. Iya. Ansani dungo, le marché, yo. Le gari langu lile, kwa ni pasa. Hata ni, hata ni kuja koja. Mseni hansi wangu tukundele kule, kama ni mseni jenga, ramu nafanya hazi ramu. Na kwa njua kama uja film. Ina mtoto lo hazini mau. Sina haja. 5 sur 5. Ikawa mradji mitsoredjeziwa. Angalia. Monsieur le député, namnadje wona furaha usiku wa leo, hususwani mdjo mwele bavu la hanyu wahe mabedja? Ani, inu furaha hona wana hatru. No wanashe wahatru, wadungane wadje, wakombowe ntsi yahatru. Naam. Ayizo, ye furaha nilo nayo tsena, apvo ushababi wa Mbadjini Est, wahima ha nkonyo ndzima ha wapveya. Naam. Ye furaha, uka ngeonesao, ukana wahisa waelewa, ukana wadjo nge ladhimu wadjikombowe. Apvo nge furaha iyo ngamwiyanyiso. Damine, ushababi kamili wa hunu Mbadjini, na upvesha marahaba. Haina mndru ikao harenge fumvu ili yadje yatukuze owana hatru waridjiliya. Umroho ha humu waswili hunu kudja ana tabu tsi zila, warangu ndzanu waswili hunu. Tsi, ndjaona tabu haku tsi zilwa, ne gendarmerie. Tsi usisoma kartasi ya légal, ça c'est normal. Tsi yatowa, ye, donc, mdjo hamba ndjaona tabu itsoka yontsi. Ko mdjo hangu Fumbuni, ndje niyakweye owana hatru. Marahaba mendji. Baba, ngariona wa ma réseaux sociaux ze siku zinu, webe fasiri ni uyo na hindri ni wa ngarizo webe femo kwa sawa djuwe leo mdjo ndo mdjo Fumbuni. Ifasiri lo hunu ngamdjuwa uka ngasi harumwa ziara zohandza rifanye mashuhuli harumwa entsi yahatru. Na wanadamu weka ujukumu wafanye mashuhuli, wotsoka ndo shamba udje leo. Ono, ili wanadamu wadjuwe kaya pvanu ngarifanyao mashuhuli oshao. Pvenge wandru wandalao ledje leo ndo wandru wenye shuhuli. Ngari aminio kaya tsi nde rilo hunu, sha ngapvo wana wendji wa Mbadjini, wana wendji wa Fumbuni, rilo ndasi nao, ze roho zahao zitso usiuha, ze roho zahao zitso ani, ngizo djidji, ehe, liwa liyo apvo watru kangwaona si pvanu. Epvo nge iyo ika muhimu yokaya ridje Fumbuni, ridje riwambiyo ka ridja, na ngarombo Mwenyezi Mungu, ripvihe, ripvehe le djali ko, inshallah. Djana mkodjuru harumwa mdji wa Mutsamihuli ha kadiyo ya mwiso, leo ngamdjo ndo harumwa mdji wa Fumbuni. Eba hosoni ho ngamdjo ndo hupvili, hau dunge mvuma ya. Hosoni ho pvanu leo ngasi Mbadjini. Pvanu leo ngasi Mbadjini, ngarombo Mwenyezi Mungu, hosoni ho, ngasi Ikoni, uka iho apvandi ho rafariki, wandele bundjilo kula mwiso la bakirilo. Rimwambiyani ha mwiso kaya ngarisao Moroni, pvenge ngari aminio ka wapvaha baada pvanu, na rifariki ha Ikoni, inshallah. Marahaba mendji. Nafunge djira ngole. Sasa, ze tabu wazono ndzani, uno tabu namnadjo, wasula mdji wa Fumbuni. Hakika Mwenyezi Mungu riono tabu za kweli. Sha pvanu ngaridjuwao, pvanu pvanu ndo resheleao etarehi ya usilamu wahatru. Ukara mbilo kaya, ngapvo wandru waka wapeu harimwa edahari, wende daraja yokaya, edahari ibuha, iwameze. Ono, epvo nge izo ndizo raona usiku wa leo, katsasi. Leo riono ze tabu, ondziani sha Mwenyezi Mungu hatsoripvitsa, hata riwaswili pvanu, ili ridje rikende sinanyi. Yo alama ndzima ya ushindzi, ya eze ngwena zinu, inshallah. Furaha ndapvi uyo nao usoni mwa mdji wa Fumbuni? E furaha niyo nao, e furaha nianyisao mi ne mwanamshe wangu Fatima Mze Said Said, nana e mwanamshe wangu Zaituni, waaminio kaya pvanu e malandzi wayarao hunu, sha wanadamu walo hunu, ngwawareyao e malandzi, sha ngwaishiyao e malandzi. Epvo nge iyo nde furaha kuwa kulo niyo, oka wanashe hangu kwatsura mahiyo bure, sha ngwarongoza wanadamu waishiyao, iyo nde furaha nlo niyo. Marahaba mendji. Marahaba. Wana wa Mbadjini, wende wadai zi haki zahao, hauka yale warabuwa, zi haki zahao pvanu zilio, zi haki zahao kati garini, zi haki zahao. Marahaba. Namwibe, namwibe, namwibe. Zambwani, Zambwani. Zambwani. Ritsidiwaze, ritsidiwaze wananyasi ezi wahundrao. Mimi tsi yangu hakopve, amine mwanama, bahe mwanama, wanahe waili, wadjuha wadunga e meli, wo waili. Watsohenda. Watsohenda. Waili hata leo karidja waona. Mngu djo djaaliya ka pvanu, washishiya pvahala, waparisiwa insha Allah. Sha karitsudjuwa ngwaono hupvi. Yapvo nge yapvo leo, hodjuha ndrenge risque. Randzi Farantsa, tsidjuwa ezidjiriyo. Tsidjuwa, tsiamini zo mwahamba. Uka hunu nuka djirongowa. Sha, zo kazo hwanguwa. Yo nyi wa rolu hazi wa rabia. Na leo rika udja riwaniye ushujaa wahe Komori. Riwaniye indépendance ya kweli ya kikomori hatru. Insha Allah. Shukran lakum. Marahaba mendji, habeshele yanga mwono wandru kondo rono, hamu zinu suwa, za wandru kaya ura. Marahaba mendji, nyo ngali makuja wa Radio 5. Mabeka nge ridjundra o harimwa o mdji wa Fumbuni, mahalani uswani wananyasi wahe mabedja, wavirilia harimwa o mdji wa Fumbuni kwa leo. Wadje wahadisi ndono mashababi, wahadisi ndono mdji wa Fumbuni, waonesa mbapvi enamna wadjihundrao. Na sibabu zinu pia, ndo onesa kana wadja hawa amani, baraka wadjihundru harimwa e foyer ya Mrambwani harimwa o mdji wa Fumbuni, waroha hufanya tournée harimwa o mdji wa Fumbuni, hususwani wawone enamna wa Fumbuni, nana enamna wadjihundrao, nao ngwadjinika ufuraha zindji, ho mzunguliyo hawo harimwa o mdji wa Fumbuni. Nana urenge zo shukura zindji mwamenekana, rangu o mwaswili hawo wadja na furaha hususwani. Ngamwonao rangu wenamna wakeyi, hawu enamna walengao harimwa o mdji wa Fumbuni, djumwa uzungusa harimwa emabangwe harimwa o mdji wa Fumbuni. Hawa ye amani na usalama, rombo Mngu djalla izza lillah, rike harimwa hawa ndjema. Hasontsi pia. Ngasindao jusqu'au bout. Ngasindao. Rilemewa, si rilemewa, rilemewa nanyi. Haini mndru yenda apvo, si karitsuwaniliya hiri, ngarandzao ye haki. Naam. Ndo ritsahao. Basi wanantsi rilemewa. Rilemwa nanyi. E safara leo ngamdjohelewe, kanyi kamdjohelewa, ngamdjohelewa. Nami mongoni, ngamina gari, mi nde kina ndjo balo wandru, ndo ikole, kangwandzao. Inshallah, wandza hamu. Mana mimi tsilemewa. Oro haradzi Moroni udja Fumbuni randzi, franchement, ngamgalère. Welewa, ngarilemewa. Tsintsohole, wadzadze watru ngwafona ndzaya, wandru wanashe watru, wana watru ngwafiyao mabaharini yo, hari yapvo ngasina yantsi. Ha? Rika hunu, ze ntsi za pvondze izo waka, si nde raka mazefu hawo. Apvo haini wadja ngwa, ngaridjo mwenda remiya nao. Ngono ka iyo nyangu, iyo tsi nyangu. Namwelewe, nyi wananyasi mlo iho, namwelewe ka, ngasindanyi, jusqu'au bout. Si ndo wana he mabedja. Kana ombaraka wafanya eziara zahao, yo wajibu wadjihundre harimwa, ombaraka wadjihundre harimwa omdji wa Fumbuni, watamani wende mongoni mwa izo mwa malaho ya hesho harimwa omdji wa Fumbuni. Mwana uzinu wanashe watru tsano wakati wanu, tsukari kwadja djondra hazi wafanya, sha pia une maesha. Mwelewe. Kari, ngapvo ya hadja ka utafidji, yaonise, kiki ka tsirengo mdja Fumbuni tsuta nkodeni, tsila unu. Kana ushinda, unu hatru sontsi pia, mdja Fumbuni. Nasi rielewa, rielewe pvo yakawitsaha, ila pvo yakawitsaha. Usoni mwe sirikali, wane problème ezinge djo wisa ya tswanda ye, kana unda pvanu kwa henda. Ye hifa. Ndo mwambiana ka wakati unu ngaridjihundrao harumwa dahoni ha Maître El Arifu Hamdu Zahe, wadje wadjafanya omvumzi wahao. Ngarombo Mngu djaal hanyize lillahi, riwonane tsena harumwa mipango miradjina, insha Allah.